Wandichosa yapo, wandiika apo, chosa yapa, ika apo, chosa yapa, mwandiika apo. Ali ndi chifundo Mbuye Yesu, ali ndi chifundo nane Yesu, ali fundo nane Yesu, ali ndi chifundo nane, ali ndi chifundo Mbuye Yesu, ali ndi chifundo nane Yesu, fundo nane Yesu, ali chifundo nane, ali ndi chifundo. Wandichosa yapa, wandiika yapa, chosa yapa, ika apa, chosa apa, wandiika apo, ali ndi chifundo nane. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 11 September 2023, subtopic mdalitso wa Mulungu. Believer, nasowana masiku awiri awa, nalikona ilo mwana Mulungu. Tinasiyana sabata yatha pa subtopic yonena kuti mzimu wachiphamaso. Kwadzadza ku dziko kuno anthu amene adzipentapenta, adzivekaveka dzikopa dza nkhosa, ali afisi olusa. Kunjaku oneka ndithu ngati Esau, koma si Esau. Kunjaku aoneka ndithu ngati wachigwirizano odolika, koma mkati mulibe mochaudolika. Kwadzadza anthu, believer, ku dziko kuno achiphamaso, ovala kansalu kabwino ka white, koma mkati mwa mitima yawo mulibe mocha white. Kunjaku, kunjaku, kunjaku oneka ngati mabeliever, koma si mabeliever. Mavalidwewo dzikopa, mzimu wachiphamaso. Mene akuonekera kunjaku ndithu maintercessor, koma mkamwa, mkamwa, mkamwamo. Isaac anati manjawa thupi Esau ndithu, koma mawu ndi mawu a Yakobo. Kudziko kuno kwadzadza anthu opemphera, kumangooneka kunjaku ngati opemphera, koma mkati mwawo mulibe modzi opempherayo. Believer, sitimapenta voice, zidzadziwika poyambapa. Poyambapa zikhoza kuoneka ngati aa, amene wakuoneka ngati ndi mchewa, koma chezana eni beni, mudzamva kalanguage kachekenikeni, kadzadziwika kuti aa, uyu ni Mulomwe uyu. Kureko zidzazindikirika bwino kwambiri kuti a abigawa ndi msana uyu. Poyamba padzikhoza kumveka ba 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 ba, akuchita odi kumene akhoza kuchuna kunyindilirabe kuti zidzimvekabe, zidzimvekabe ngati believer, koma cheza nayebe, khala nayebe, udzamva kuti voice silimapenta. Zidzadziwika, zidzazindikirika. Ayiseka kuti mawu Yakobo, kunjaku ndikatukuka dzochita kongola ndithu, onga ngati ngero weniweni, koma voice. Amayi awo akakhala kutchalichi awa, anthu chita dalitsika nawo, apezeni kunyumba kwawo mkamwa, mkamwa mamuna salemekeza, kulalara amwano. Kutchalichi, kutchalichi, kutchalichi ngero ndithu, apezeni kunsika akupanga bizinesi, mudabwa nawo, mudzidzifunsa mafunso: kodi amene ankayimbisa nyimbo aja dzulo ngamenewa? Amene ankapereka malonje dzulo aja, kodi ngamenewa? Amene ankawerenga mawu dzulo aja, kodi ngamenewa? Believer, anthu amafika podabwa, kudabwa, kudabwa. Kunja kunja thupili opemphera ndithu, koma mkamwa, mkamwa madalawa kunjaku, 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 mkulu wa mpingo ndithu, mdiko ndi wabwinoyo, sakilitale, koma mkamwa chiphamaso, chiphamaso. Ambuye tithandize. Kwadzadza kutchalichi anthu oterewa, anthu oterewa amayimba kwaya kwambiri, koma amagonedwanso kwambiri. Chiphamaso, chiphamaso. Ali pa banja koma amazemberanso amuna ake. Ndikupita tchalichi, kuli ma overnight, tikukapemphera babababababa. Kunja kunja kunjaku oneka ngati opemphera, koma mkamwa, mkamwa. Ambuye sati musamale ndi mkamwa. Dzotuluka mkamwa, dzotuluka mkamwa zimadziwika mkamwa. Kodi lilime lake ndani amene akuiwongolera? Lilime, lilime. Yesu akati bwa mumatuluka dzaupandu mkamwa ngati mulibe mu Mulungu. Mumatuluka nkhondo mkamwa. Anthu mukadzamva kuti amenyana, dzachokera mkamwa. Mondimva ka? Mukadzamva koma ndikhumudwisa kwambiri, kuti kudzimakhala kuti dzachokera mkamwa. Anditukwana kwambiri, zimakhala kuti dzachokera mkamwa. Akamati bwana ameneyi ndi bwana woipa, bwana ameneyi ndi bwana, kuti kudzimakhala kuti dzachokera mkamwa. And mkamwa mmene mumachoka dzoipa chocho, mumakhala mkamwamo mulibe mu Mulungu. Mulungu adamuwuza Moses, "Pita kwa Farao, ndikhala mkamwa mwako, ndikhala mkamwa mwako." Tiye Farao kuja kukalipa, "Mulungu amene ndi ndani? Amene ndi ndani?" Moses akati yasha, akangotulusa voice, chimulungu cha Israeli chikulankhula mkamwa mwa Moses. Mkamwa mwanu alimonda ali mkamwa mwanu amene amaongolera voice yanu nda mkamwa mwanu? Lilime lanu amene amatsogolera nda mkamwa mwanu? Amene amakulankhulitsani inuyo ndi nda? Audandaulani anzanu mkamwa, audandaulani atchalichi anzanu mkamwa. Ndinu mtumiki koma ena kukudandaulani mkamwa. Mukuchoka dzipolopolo mkamwa, mukuchoka dzolumana mkamwa, mukuchoka zosamangirira mkamwa. Pano ndinapola chiministry china chathanthata kutulukapo wa mkamwa muchoka dzoipa, atsalamo okhaokha mkamwa. Zinanso zimene zikuononga magulupu, mkamwa, mkamwa. Kulowa ku inbox kwawo, ukunenanji? Maononga ari group ni mkamwa, mkamwa. Mwina kukonda kufunsirafunsira kwambiri akazi aeni, lero onsachi atatapanga malefu matsalako nokhanokha mkamwa, Mudayikidwa ngati admin group imeneyoyo kuti muthandize ntchito ya Mulungu inke kutsogolo, ndiye musaone sketi pamenepo, mamba kulankhula dzachikunja dzenidzeni mkamwa. Anthu onse left, left. Wina ndinena pano ndi mpingo, malo moti mulalikire good news, mwamba kulalikira zosakhala bwino mkamwa, mwamba kusokonekera. Ngati mufuna ndale, kambeni ndalezo. Oh, haleluya! Anthu message osamva, umangumva dzachipa. Inu, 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 mkamwa mumaononga ministry, mkamwa mumaononga tchalichi, mkamwa mumaononga gulupu, mkamwa mumaononga mabanja, mkamwa. Ndikuti mkamwa, mkamwa. Mawu Yakobo, thupi Esau ndithu. Mene akuonekera chiphona chopemphera, chimtumiki cha mphamvu, chinzimayi chodalisa, koma mkamwa mwache mwa mzimayi uyu chirombo. Haleluya! Believer, loleni katundu wa lero timtuluse. Tikukambirana kunena kuti mdalitso wa Mulungu. Tiwerenge Genesis chapter number 27. Lero tikuwerenga verse number 23 mpaka na 29. Lero tawerenga mavesi ambiri lero. Mawu otsogolera: Yakobo adalitsidwa m'malo mwa Esau. Verse number 23, Baibulo ikunena kuti, "Ndipo sanazindikira iye, chifukwa kuti manja ake anali aubweya onga manja a Esau mkulu wake. Ndipo anamdalitsa iye." Ndipo anati, "Kodi ndiwe mwana wanga weniweni Esau?" Ndipo anati, "Ndine amene." Ndipo iye anati, "Usendere nayo kwa ine, ndidye nyama, ndidye nyama ya mwana wanga, kuti moyo wanga ukudalitse iwe." Ndipo anasendera nayo kwa iye, nadya iye. Ndipo anamtengera vinyo, namwa iye. 26 Ndipo Isaki atate wace anati kwa iye, "Senderatu undipsompsone, mwana wanga." Ndipo anasendera nampsompsona. Ndipo anamva kununkhira kwa zovala zace, namdalitsa nati, haleluya, "Taona, kununkhira kwa mwana wanga kufanana ndi kununkhira kwa munda anaudalitsa Jehova. Mulungu akupatsa iwe mame akumwamba ndi zonenepa za pa dziko lapansi, ndi tirigu wambiri ndi vinyo. Anthu akutumikira iwe, mitundu ikuweramira iwe, uchite ufumu pa abale ako, ana amako akuweramira iwe. Wotembereredwa aliyense akutemberera iwe, and wodalitsidwa aliyense akudalitsa iwe. Mdalitso wochokera kwa Mulungu. Okondedwa omvera, mdalitso uwu uchokera kwa Yawe. Mdalitso uwu uchokera m'mimba ndi Mulungu. Tibwerere bwanji chapter number 25, believer? Tinakambirana ana ajali m'mimba Rabeka zidamvura. Anawa adambalimbana m'mimba muja, ne Rabeka adapemphera, "Moyo wanga ukhala bwanji? Anthu amene amaberekawa zimakhala chonchi? Mimbayi njoyamba, tachitosala kudya ndi amunanga, koma zimene zikuchitika m'mimbamu, anthu amabalawa amabala chonchi?" And mafunso amene wa Rabeka nkankwidzinga Mulungu, "Mimba mwanga mwine sindikumva bwino, mimba mwanga mwine ndikumva ine chinkhondo." Ndiye kumwamba Mulungu adamuyankha Rabeka, "Rabeka, mitundu iwiri idzatuluka m'mimba mwako, and gulu lina lidzapambana mphamvu ndi linzake, and wamkuluyo adzakhala kapolo wa wang'ono." Nefe tinaona pakubadwa paja kuti ehehe, kudabadwa kudachitika zinthu zimene sizidachitikeko. Ma twins adabadwa, believer, padachitika zinthu. Haleluya! Tunena kuti mdalitso wochokera kwa Mulungu, mdalitso umene Mulungu adawulengeza mwanayi ali m'mimba. Mdalitso, tikukamba za mdalitso, kudalitsidwa ndi Jehova, zochita kuvomerezeka ndi iye mwini. Mwanayi adabadwa ali mdalitso, adabadwa pa mission kuti mwanayi adusa mofewa. Adabadwa Yakobo onga udalitsika. Mulungu achita kunena kuti ngati pali kapolo m'mimbamo, ngwamkuluyo. Mdalitso wa Mulungu, believer, topic yokhayi kuti pasaife chithunzi kuti ulipo mdalitso wina si wa Mulunguyi. Kudakudziko kuno tikupusisana kopsa. Wina akamaima, "Ambuye andidalitsa," mwana Mulungu si Mulunguyi. Ena anena kuti, "Ambuye andidalitsa," asali Ambuye. Malemba anakuti mdalitso wa Mulungu ukamabwera sonjezera chisoni. Mdalitso wa Yawe sumaonjezera chisoni. Mdalitso wa Yawe umapereka mtendere. Mdalitso wa Mulungu umakhala mfulu. Atate akakudalisa umakhala mfulu ndithu. Atate akakudalisa sukhala kapolo. Atate akakudalisa suvutika ndi njira za kudziko. Mdalitso wa Mulungu, believer, ena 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 amene mukuona ali ndi dzinthuwa adalisidwa ndi dyabu, ndi akapolo kopya, akapolo azunzika nadzo mdaliso. Ena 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 olomwe aone ali ndi dzinthu sakuzinjoya. Believer, mdaliso ochokera ku midima sumanjoyesa. Kureko ena ali ndi shopu, chifukwa chatu dzachokera ku midima, adaletsa kuti asamadye za mu shopu. Akafuna Fanta, adamuza kuti dzichoka trading yanu udzikagula Fanta patali. Adampasa makilomita pa about 50 kilometers, ukapeza shopu kumeneko ukagule Fanta, usalekeze kugula Fanta around trading center yanu. Dzochokera ku midima, dzochokera ku midima dzimazunza, dzochokera ku midima dzimapwetekesa, dzochokera ku midima khozakhala ndalama koma kuoneka ngati kapolo. Believer, maso anga wandaona ine, makutu anga wandamva kuti awawa ndamponda matiki, koma kumuyang'ana kukhala umvesa chifundo. Bwanja kuti aa ali mdzimagali moto, koma muyang'aneni kapunthabuwe, muyang'aneni ali chichere, muyang'aneni m'maso mwache mumanthongo ali tho wa zakumidima. Izi sizimapereka mtendere. Mati ndilize khwerere, akakudalisa Jehova umakhala wodala ndithu. Akakudalisa Jehova umakhala mfulu, umakhala mfulu, umakhala mfulu. Mudzamona Mulungu, anthu ali ndi nkhuku, koma adaletsa sing'anga kuti asamadye nkhukuzo zochokera ku midima. Ali ndi zitumwa, ndondosha zochokera kwa jabu, ndi Satana adauza kuti usadzerekeze kudya nkhuku. Ena mudzabe zopempherano, pachitika msonkhano, banja mbuzi sinimadya, nkhuku sinimadya iye, banja ndimadya nsomba basi. Adamulesa jabu. Mbuzi pa nyumba pake zili zambirimbiri, nkhuku zambirimbiri. Ana ake amachita kulakala, banja musadzerekeze pano kudya nkhuku, pano kudya nkhuku ye. Moti ana amadzodera, adadi pano adatiletsa, sitimadya nkhuku. Ana onse amachita kuyisirira akayipeza mumphika kwa anzawo ikudyedwa, kuyiyang'ana, kuyisirira. Akafika mmalojimo kuyang'ana nkhuku, kuita bwanji ndifuna nsomba. Adachita kukanizidwa, Kukanizidwa zalakolo zomwe zisadya sadya. Adamuletsa kuti chuma kuti chikhazikike usayerekeze kuvala thalausala. Kapolo, munthu wotchuka wa ng'ombe zambirimbiri, kudziona kuti anthu ali ndi ng'ombe 300, koma adauzidwa kuti usadzerekeze kuvala chovala cha nyuwani, uzingokhala mdzigamba dzigamba. Mudzampeza ndithu mwina mayala alibe, dzong'ambika-ng'ambika. Bwanji adankaniza kuti usadzerekeze kuvala talauzala, chuma chidzapita. Kapolo, zochokera kwa asing'anga zimazunza. Enawa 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 adagona kumanda. Chuma china chi, believer, anthu adagona kumanda. Chuma china chi, believer, anthu adaphera mwana wawo. Mwati akamayenda pa galimoto makumbukira mwana wawo, akamayenda pa Benz, pa Prado, akulingalira mwana amene adaphera. Zochokera kwa Satana zimabweretsa chisoni. Ali mchigayo koma chophera, ali matraki koma adaphapo wina. Ndinena pano, ena, believer, sakubala chuma. Mzimayi amangopita pachabe, and magazi amenewo ndi amene akuyendesera matrakiwa. Ehe. Zigayo, mabizinesi awo, makampani awo amayenda chifukwa chakupita kwachabe kwa mayi. Bwanji ndayambanso kusamba? Akayimirira miyezi 3, mudzapeza kayamba kusamba, kuchosa magazi ambiri, and magazi amenewo ndi zimene zikuyendesera chuma chawo. Zimenezi zikumpangisa mayi kutuwa. Olo pali dzimagalimoto, olo pali dzigayo dzambiri, olo amangamangamanga, ali mabizinesi akuluakulu, koma mzimayi akuoneka upanda mtendere, akuoneka mzimayi alibe ufulu chifukwa cha magazi amene akutaya daily ndi cholinga chakuti chuma chipitirire. Kapolo, kapolo. Believer, akakudalisa Mulungu sipamakhala chisoni. Nthawi mudzampeza mzimayi ali mbwi, angokhala rondofiro, kulingalira mwana wacho woyamba apita, apita, ndi akakhalakhala manenanso bapafunikanso nsembe ina. Ena pano akukangana, ndiye kumizimu ukaloza mwana wina ochita bwino kwambiri, tufuna amene, ndiye banja ligwede gwede. Mzima yakukana mwana amene kasapite iye, ndiye zibambo kuti akamene ngati sapite, chuma chikupita, mkazi wanga tiyenda pansi tu, mabizinesi atha. Kuli mkangano pano mmabanja zochokera kwa jabu. Kuli mkangano, sakumvana. Ena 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 ali ndi chuma ndithu, koma adagonana ndi mayi awo eniweni. Nawonso asing'anga ndi achipongwe kwambiri, ndi amwano kwambiri, amamumirisa munthu achite zinthu zovuta kwambiri. Bwanja tukanyengerere mayi ako wesese, mayi amene adabereka inati yesu, chuma chake chidzakhazika. Pita ukagone mayi ako. Ndikunena ndi ambiri pano adapanga nyansi kuti akhale ndi chuma, adapanga nyansi kuti akhale ndi zinthu. Sing'anga adauza kuti agonane ndi mwana wawo. Ena adagonana ndi wamisala, zizimba za mwano. Malemba unena kuti akakudalisa Jehova, chisoni palibe, koma zochokera kwa satanazi, believer tamvera, zimalilisa, zimalilisa. Wina ndi kapolo pano, ndi kapolo, adamuza kuti usadzerekeze kumanga nyumba yabwino. Pano mukhoza kudabwa naye, mkulu ingwa ndalama kwambiri, mkulu ali pa udindo wakulu. Bwanji sakumanga nyumba? Adamuletsa sing'anga. Nyumba yako idzioneka choncho ngati chisakasa, nyumba yako isakhale tchuka kwambiri, uzikhala choncho pati ndi kapolo. Pogonerapo kuchita kudabwa, mpaka na pano matiresi alibe. Ali ni ng'ombe, ali ni ndalama ku banki, ali mmagalimoto, koma adamuletsa pa matiresi. Ndina pano ena ngakhale nyumba mwawo mipando mulibe, mipando yachibati ayi, anthu adzikhala pa mkeka. Zizimba zakwadiabu. Believer tamvera, Jehova akakudalisa umakhala mfulu, Jehova akakukweza umakhala mfulu, Jehova akakupatsa umakhala pa mtendere, koma zochokera kwa diabu zimazunza kwambiri kwambiri. Baibulo ikunena kuti adabadwa Yakobo wodalitsidwa, adalitsidwa kuchokera m'mimba. And Yakobo moyo sadaumve kwawa, sadagonepo ni njala Yakobo, sadayendeponso maliseche Yakobo, kungobadwa kuchokera m'mimba kuyenda mofewa mokhamokha. Believer, kudziko kuno alipo anthu amenewa, kubadwa mpaka na kukula, kukalamba, osagona ni njala. Usanditsutse, mwana Mulungu, kudziko kuno alipo. Koma pali ena mundivomereza kuti mukhale ndi dzinthu lero, mwachoka kudzenje. Anthu akadakhala kuti mwakumana nawo dzaka dzadusa dzena, akadalira. Ndipo ena amachita kunena nyimbo chinoti kale imati dzibwerera. Ena akadakonda kale, ena akadakonda lero, oh, ndipo ena safunanso. Wina kumfunsa, bwanji tibwerere pang'ono zaka 10 zanu, tibwerere mukhale moyo umene mudali zaka 20 zadusazi? Wina kusana, ah, ndikuzifunanso moyo wokulukutika, wopweteka, moyo woponderezedwa pansi pa ena, kudya movutikira, kuvala movutikira, mchombo pa mtunda, kusowa chovala, school fees kusowa. College kusowa ochita kumulipirira. Zomvetsa chisoni, believer, kudziko kuli anthu adusa mokhwekhwerezeka kwambiri, adusa mokulukutika. Tikamalosa kuti ndi a big lero, kumene kwachoka iwe kosadali a big. Muli bwanji, ana Mulungu? Ena kundivomereza, abusa, dzaka dzanga dzambuyo zosasililika, sindali kanthu, tinkadya pa tsiku kamodzi, chovala nkukukhala ndi kabula yekha mchombo onse pa mtunda. Wina andivomereza, abusa, kukhala ndi siketi yokha kumeneyo, mwana wamkazi, nditi makhamisolo tongobisa mabere, zinthu zitavuta, zovala zofunda kusowa. Moyo umene sitikufuna tiubwerere, koma pali ena, mwana Mulungu, odusa ngati Yakobo, ochokera m'mimba odaladala, odusa mofewa, kukulira ku kitchen kootcherera, kumangodya akafuna nyemba mangodya, akafuna porridge mangophika, akafuna tiyi ya mkaka kapena ya black kumangomwa. Mudziwa kudziko kuti alipo anthu ena mkaka osamaufuna, sikuti kusowa, aa, koma kumtima kwake adatopa nawo, amangomwa ya black, amangomwa ya black. Na nkumata munga mwezona tiyi ya black chonchi, osayika mkaka, adatopa nazo, choka nazo mmimba kumwa mkaka wa mayake. Kuchoka kumwa mkaka wa mayake, adamba kumwa wa ng'ombe, wa ng'ombe pano kudzagwira manido wa mikaka yonse amwa, afika poti anthu kufuna black tea. Moti akamamwa tea wa black amamvako bwino koposa akamwa mkaka, amamva mkaka uja kumtima kungati nseru. Believer, adangobadwa mofewa, akungodusa monuna kuchokera mmimba mpaka na kumangodusa. Adabadwa mbanja labwino, adaphunzira bwino, sadakumane ni mbonaona. Yakobo uyu afika pamaso pa atate wake. Atate akuti, "Tasendera kuno." Mwana uja kusendera, bwase nyama, akuipereka nyama ija, madala jambo kukhwasula nyama, kudya nyama yokolera bwino, kamchere yokoma bwino kwambiri. Believer, atatha kudya, kumuza kuti ndi msomsone. Yakobo akumsomsona daddy wake. Atamsomsona daddy wake, daddy akuti, "Kununkhira kwa mwana wanga." Dalitso kuyamba, mwana Mulungu. Mulungu akumdalitsa mwana, adabadwa kuti aduse mu mdalitsomo. Malembana kuti atangotha kumsomsona, verse number 27, atatha kumsomsona pompo munthu ankuona kuti ndipo anamva kununkhira kwa zovala zace, namdalitsa nati, "Haleluya, taona kununkhira kwa mwana wanga kufanana ndi kununkhira kwa munda anodalitsa Jehova." Praise God. Anabadwira zimenezi, abadwira zimenezi ni mission ya Yawe. Mulungu anena kuti Mulungu akupatsa iwe mame akumwamba, mdalitso mene ndi zonenepa za dziko lapansi, ndi tirigu wambiri ndi vinyo. Anthu akuweramire, mitundu ikuweramire iwe, uchite ufumu pa abale ako. Wotemberedwa aliyense otemberera iwe, ndi wodalitsidwa aliyense okudalitsa iwe adalitsidwa. Believer, kuli anthu ena ku mtunduku ndi ang'ono, koma mtundu wonse umadalira. Sangachite kanthu ngati iyeyo sadafike. Akhoza khala first born pompo, bwanja tindikire obwera, tindikire kaing'ono athu, tindikire mkaka ng'ono inde, koma nkodalitsidwa kuchokera m'mimba. Akhoza khala last born, koma nkodalitsidwa kuchokera m'mimba. Maliro kuchitika, ti musayika, akubwera ali mtawuni, bwanja tisimuyika, abwera ng'ono wathu. Anthu nkumati, "Mwana wamkulu ndiwe, maliro akuonongeka." Tiyati aa, mayi ake akuchimuna, akuchikazi onse, aa, tindikirire, tindikirire, tindikirire. Wadalitsidwa kuchokera m'mimba. Believer, kamwana akaka nkodalaka. Abale ako akuweramire, abale ako akuweramire, uchite ufumu pa abale ako onse. Akukutemberera aliyense ndidzamtemberera, amene adzakudalitsa iwe Yakobo inenso ndidzamdalitsa. Believer, tisene pamene palero, ndikutsimikizeni kuli mdalitso ochokera kwa Mulungu, zinazi zochokera ku midima. Tipemphere. Atate, Tikuyamikani kwambiri chifukwa munthu mukandalisa, munthu amakhala mfulu. Zinazi zikuchita kuoneka ndithu zadyabu izi. Mdzina la Yesu, dalisani ana anu kuti akhale pa mtendere mwa Yesu wa ku Nazareti. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.